Evet arkadaşlar, bu feriğimiz hasta olmuş, böyle gözleri akıyor. Buna bir ilaç tedavisi yapacağız şimdi. Hep beraber ilaç tedavisi yapıp sonucunu görelim ne olacak. Evet arkadaşlar, suluğumuzu dolduruyoruz. Suluğumuzu doldurduktan sonra içine ilacımızı katıp civcivlerimize vereceğiz. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Şuradan göstereyim şöyle. Neftor soğuk algınlığı ve öksürük için tavuklarda çekiyoruz. Biraz daha çek oğlum. Tamam. Şimdi 2 cc çektik. 5 litre suya 5 litre Neftor ekliyoruz. 2 cc koyduk. Şimdi 3 cc daha koyacağız. Tamam oğlum. Evet. 2 cc daha koyuyoruz. Evet, son bir cc daha çekelim. Çok oldu. Bir şey yaşıyordu. Evet. Biraz çekelim. Tam orada. Ayarlayamadık bir cc'yi. Tamam, şu an tam bir cc. Bir cc de ekliyoruz. Evet, 5 litre suya 5 litre koy. 5 cc Neftorumuzu ekledik. Şimdi civcivlerimize vereceğiz.